Tanaman hias selain mempercantik tampilan rumah, meningkatkan kualitas udara, juga bisa mengurangi stres dan meningkatkan kesehatan mental. Selain itu, tanaman hias juga dapat meningkatkan fokus dan produktivitas kita. Merawat tanaman hias melatih kita detail dalam mengurus sesuatu, karena dalam perawatan tanaman hias kita akan selalu memangkas daunnya yang layu, berhama, atau untuk kebutuhan pembungaan. Kita juga akan selalu menyiramnya, mengecek kondisi tanah, memperbaiki kondisi batang, bahkan sampai ke hal sepele seperti mencabut rumput liar di sekitar tanaman hias. Aktivitas ini juga melatih konsentrasi sehingga pikiran menjadi lebih fokus dan terorganisir.